Koit on mees, kelle tööks on Tallinnas ning Harju ja Raplamaal linnadesse ja asulatesse eksinud loomad ja linnud jälle loodusesse tagasi toimetada. Sel pühapäeval helistasid inimesed keskkonnaametile ja andsid teada, et Tallinnas Tõnismäel istub kõnniteel kakk. Kohale saadetud Tiidu kogenud silm tabas kohe ära, et tegemist pole tavapärase kakuga. No see, et keset linn on ikka päris haruldane. Aga mis tal juhtuda võis oska öelda, sest et oli juba valinud peast sellise paiga nagu okupatsioonimuuseum kõrval maja ees. Ja tunni vältel ta ei olnud oma koha pealt liikunud. Ja siis üks ärrasmees, kes selle leidis, pani ta kasti ja pärast ma toimetas selle minu kätte. Tont seda teab, mis linnuksel juhtus. Võibolla oli ta lihtsalt väsinud, äkki oli näljane. Noh, reeglina sööb ta väga hästi hiiri. Ega siin turvakoduski pole hiiri tale võtta, aga nagu välja tuleb, siis kodune kanahakkliha läheb tale väga hästi peale. On põhjapool tulnud, nad on rändel, kuskil käivad ulkumas vahepeal vist. Ta ei ole pesitse ja meil pesitse lind, aga praegu on teda märgatud ka kablis. Üks lind on Tõramaal, Soomaal ja lähi päiviil saadame selle Sooma kakule kaasa. Vöödkaku päriskoduks loetakse Euraasia ja Põhja-Ameerika metsatundra alasid. Enamasti võib vöödkake meil kohata vaid talveperioodil. Pärast kosumist lastakse uhke lind Soomaal vabaks ja talve saab ta üle elada ühe liigikaaslase seltsis. Nimelt kolis novembri alguses sinna kanti veel üks vöödkak ja loodetavasti on neil seltsis segasem Soomaa metsade rüpes omi kaku asju ajada.